Беслӕны зындзинад дунейыл айхъуыст. Цӕгат Ирыстоны чысыл горӕты ном зӕххы цъарыл чи нал базыдта, ахӕм нӕ разындзӕн. Бӕргӕ йе сгуыхтыты руаджы куы уыдаид, хъыгагӕн, стыр бӕллӕхы тыххӕй рауад. Ӕвирхъау теракты нӕмттӕ та нын баззадысты мысынӕн. Худӕндзастӕй нӕм цы къамтӕй кӕсынц, уыдоны цур мах дӕр хъуамӕ къӕмдзӕстыг ма кӕнӕм. Ӕмӕ кӕд сӕ хъысмӕт ахӕм цардӕфхӕрд рауад, уӕд сын ӕппынфӕстаг сӕ ном историйы фесӕфын уӕддӕр хъуамӕ ма бауадзӕм. Нӕ дарддӕр ӕрмӕгӕй ма сын иу хатт арӕм сӕ рухс нӕмттӕ. Адӕмы уынӕр афӕдзмӕ ардыгӕй райхъуысы ӕрмӕст ӕртӕ боны. Удыгӕстӕ чи нал ис, уыдонӕй куы фӕфылдӕр вӕййынц, уӕд. Беслӕны уӕлмӕрд зӕдты сахар. Ӕвӕццӕгӕн ӕппӕты рыгондӕр. 14 азы йеддӕмӕ йыл нӕ цӕуы. Йе нусон цӕрджытӕ дӕр хӕрзрыгӕттӕ сты. Никуал рацӕуынц сӕ сахар арӕнты ӕддӕмӕ, ӕрмӕст ма фынты цы фӕзынынц ӕндӕр. Ацы сахар райгуырын кодта скъола. Сывӕллоны худын дзы удаист дзыназынмӕ раивта. Царды уӕрӕх фӕндагыл ныфсджын къахдзӕфты бӕсты дзы ӕрбацӕуӕгмӕ дамбацатӕ сарӕзтой. Ӕгӕрон хъыг дзы ӕрцард ацы сыгъдкъулты хсӕн. Ӕгӕрон рисы мӕ хъизӕмӕрттӕ дзы сӕхицӕн бынат ссардтой. Рӕстӕг дзы раст цыма лӕугӕ ныккодта, афтӕ кӕсы адӕймагмӕ. Иу сыбыртт никуыцӕй цӕуы, ӕрмӕст дзы терроры дымгӕ хатт нынниуы. Кӕнӕ та дзы райхъуысы, хӕдзарыдзаг сывӕллӕттӕй чи равдӕлон, уыцы ныййарджыты цъӕхахст. Мингай адӕймӕгтӕ ма хъуыды кӕнынц спортзалы мидӕг ист кадртӕ. Террористты зыхъыр мидбылхудты зыны не рвылбоны кӕд та нын ницы уаид зӕгъгӕ хъуыды. Нӕ рауад афтӕ. Хуыцау ныл йӕ бӕллӕх авӕрдта. Беслӕны канд сывӕллӕттӕ нӕ фӕцагъды сты, адӕмӕн байсыст се ууӕнк дӕр. Скодтой сӕ саутӕ сӕ уӕлӕ, абон дӕр ма сӕ зӕрдӕтӕй чи нӕма байсыст, уыцы хъыджы нысан. Теракты фӕстӕ адӕм ӕрлӕууыдысты рӕстдзинад агурыны фӕндагыл. Гӕххӕттыты кӕй фыссынц, уый нӕ, фӕлӕ ӕцӕг чи у, ахӕм. Зӕрдӕрыст ныййарджытӕ ныгӕдтой сӕ цоты къах-къухгай, фӕлӕ уӕддӕр аххосджынтӕ агурыны тыхтӕ сӕхимӕ ссардтой. Чи сӕ нӕзонд хуыдта, чи сын цӕлхдуртӕ арӕзта, чи ӕндӕр чъизи митӕ. Адӕмӕн-иу уӕд сӕ масты дзӕкъул атыдта, куы-иу фӕндӕгтӕ рыхгӕдтой, куы митингтӕ арӕзтой, куы та ӕндӕр исты. Фӕлӕ сын дзуапдӕттӕг нӕ уыд. Уый фӕстӕ райдыдта тӕрхондоны ӕмбырд, сӕ марджытӕй иуы бирӕтӕ фыццаг хатт кӕм федтой, уый. Рӕстдзинад агурыны хӕс адӕм сӕхицӕй нӕ систой. Ахӕм уӕззау ӕмбырд а дунейыл нӕма рцыд. Залы тар мигъау ныббадт ӕгӕрон хъизӕмар. Цӕстӕй нӕ уыдта, фӕлӕ зӕрдӕйыл ӕртӕфст. Уыцы рисӕй рауад тых, уыцы рисӕй рауад тых, ӕрвылбон рӕстдзинад агурыны фӕндагыл адӕмыл размӕ чи хӕцыд, ахӕм. Уыцы рисӕй рауад зӕрдӕхӕлд мады ӕрдиаг. Вторник, когда был суд, я, например, не знала, что Зантьев не был членом штаба. Почему до сих пор об этом не сказали? Прокуратура почему, почему это не знает? Прокуратура такие факты. О чем это говорит? За полтора года. Никаких вопросов, даже не знаю. Как вы сказали, как вы сказали, что это чисто сценарий, подбирают по нему теперь. Тӕрхон ӕмбырд бирӕ цыдӕртӕ рабӕрӕг кодта. Ӕдыхтӕн радта хъару, тыхджынтӕн равдыста сӕ лӕмӕгъдзинад. Стӕй ма иу хатт раиртӕста, Ирыстон цы вирхъау зындзинады дзӕмбыты бахауд, уый. Ӕнамонд скъолайы кӕрты ӕртӕ боны лӕууынц адӕм. Хӕссынц дидинджытӕ, дон, судзынц мыдадзын цырӕгътӕ ӕмӕ хъусынц ӕгомыг хъӕлӕстӕм. Хъуамӕ ацы бӕллӕх нӕ зӕрдыл дарӕм, цыфӕнды зын куы уа, уӕддӕр. Хъуамӕ йӕ фидӕны фӕлтӕртӕ макуы ферох кӕной. Ӕппынфӕстаг уый тыххӕй, цӕмӕй нӕм уазал цыртытӕй мидбылхудгӕ цӕстӕнгасимӕ чи кӕсы, уыдон нын не гуыдзӕгдзинад ныххатыр кӕной. Хъулаты Юрий, Ирыстоны хабӕрттӕ.